la chasse de l'aigle. L'aigle noir aux yeux d'or, prince du ciel mongol, ouvre, dès le premier rayon de l'aube claire, ses ailes comme un large et sombre parasol. Un instant immobile, il plane, épi et flaire. Là-bas, au flanc du roc crevassé, ses aiglons érigent, affamés, leur cou au bord de l'air. Par la steppe sans fin, coteaux, plaines et vallons, l'œil luisant à travers l'épais crin qui l'obstrue, pâture, çà et là, des hardes d'étalons. L'un d'eux, parfois, hennit vers l'aube, l'autre rue, ou quelque autre, tordant la queue allègrement, pris de vertige, court dans l'herbe jaune et drue. La lumière, en un frais et vif pétillement, croît, s'élance par jets, s'échappe par fusée, et l'orbe du soleil émerge au firmament. À l'horizon subtil bleuit la rosée, morne dans l'air brillant, l'aigle darde, anxieux, sa prunelle infaillible et de fin aiguisée. Mais il n'aperçoit rien qui vole par les cieux, rien qui surgisse au loin dans la steppe aurorale, cerfs nidins, des gazelles au bond capricieux. Il fait claquer son bec avec un âpre râle, d'un coup d'aile irrité, pour mieux voir de plus haut, il s'enlève, descend et remonte en spirale. L'heure passe, l'air brûle, et la faim, à défaut de gazelle ou de daim, sa proie accoutumée, c'est de la chair, vivante ou morte, qu'il lui faut. Or, dans sa robe blanche et rase, nue fumée, autour de ses naseaux roses et palpitants, un étalon conduit la hennissante armée. Quand il jette un appel vers les cieux éclatants, la harde, qui tressaille à sa voix fière et brève, accourt, l'oreille droite et les longs crins flottants. L'aigle tombe sur lui comme un sinistre rêve, s'attache au col troué par ses ongles de fer et plonge son bec courbe au fond des yeux qu'il crève. Cabré, de ses deux pieds convulsifs battant l'air, et comme empanaché de la bête vorace, les talons faits dans l'ombre ardente de l'enfer. Le ventre contre l'herbe, il fuit, et, sur sa trace, ruisselle de l'orbite excave un flux sanglant. Il fuit, et son bourreau le mange et le harasse. L'agonie en sueur fait halter son flanc. Il renacle et secoue, enivré de démence, cette grande aile ouverte et ce bec aveuglant. Il franchit, furieux, la solitude immense, s'arrête brusquement sur ses jarres éployées, s'abaille, se relève et toujours recommence. Puis, rompu de l'effort en vain multiplié, l'écume aux dents, tirant sa langue blême et rêche, par la steppe natale il tombe foudroyé. Là, ses os blanchiront au soleil qui les sèche, et le sombre chasseur des plaines, l'aigle noir, retourne au nid avec un lambeau de chair fraîche. Ses petits affamés seront repus ce soir.